Sorp. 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 Fyrirkomulag. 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 Samþykkja. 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 Hjól. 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 Ljón. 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 Svo. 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 Varð. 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 Kabli. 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 Myrkur. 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 Tilgangur. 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 Sorp. Sorp. Fyrirkomulag. Fyrirkomulag. Samþykkja. Samþykkja. Hjól. Hjól. Ljón. Ljón. Svo. Svo. Varð. Varð. Kabli. Kabli. Myrkur. Myrkur. Tilgangur. Tilgangur. Orka. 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 Tengingi. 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 Virðast. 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 Máltíð. Máltíð. Máltíð.
Máltíð. Skilaboð. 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 Djúft. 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 Stormur. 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 Vitlaus. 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 Viðauka. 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 Viðskiptavinur. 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 Orka. Orka. Tengingi. Tengingi. Byrðast. Byrðast. Máltíð. Máltíð. Skilaboð. Skilaboð. Djúft. Djúft. Stormur. Stormur. Vitlaus. Vitlaus. Viðauka. Viðauka. Viðskiptavinur. Viðskiptavinur. Vatn. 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 Borð. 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 Ómskoðun. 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 Búnaður. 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 Fangelsi. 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 Renna. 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 Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Sapna saman. Gildi. Gildi.
Gildi. Gildi. Félagsleg. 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 Hirðir. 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 Vopn. Vopn. Borð. Borð. Ómskoðun. Ómskoðun. Búnaður. Búnaður. Fangelsi. Fangelsi. Renna. Renna. Safna saman. Safna saman. Gildi. Gildi. Félagsleg. Félagsleg. Hirðir. Hirðir. Hönnun. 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 Krakki. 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 Hátíð. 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 Hvolpur. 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 Fallíf. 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 Bjarga. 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 Dýrmætur. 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 Fluga. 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 Könguló. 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 Andaðu. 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 Hönnun. Hönnun. Krakki. Krakki. Hátíð.
Hátíð. Hvolpur. Hvolpur. Fallíf. Fallíf. Bjarga. Bjarga. Dýrmætur. Dýrmætur. Fluga. Fluga. Könguló. Könguló. Andaðu. Andaðu. Fjórðungur. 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 Hætt. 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 Hætta. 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 Nú. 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 Láta. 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 Smetla. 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 Líka. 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 Samvinnu. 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 Ímyndunarafl. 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 Sönnun. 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 Fjórðungur. Fjórðungur. Hætt. Hætt. Hætta. Hætta. Nú. Nú. Láta. Láta. Smetla. Smetla. Líka. Líka. Samvinnu. Samvinnu. Ímyndunarafl. Ímyndunarafl. Sönnun. Sönnun.
Alþingi. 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 Vináttu. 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 Skáldsaga. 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 Verkfræði. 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 Nema. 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 Stofnunarinnar. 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 Byssu. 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 Máttur. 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 Röð. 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 Innbyggður. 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 Alþingi. Alþingi. Vináttu. Vináttu. Skáldsaga. Skáldsaga. Verkfræði. Verkfræði. Nema. Nema. Stofnunarinnar. Stofnunarinnar. Byssu. Byssu. Máttur. Máttur. Röð. Röð. Innbyggður. Innbyggður. Baka. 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 Útsending. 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 Kvarta. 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 Dauða. Dauða. Dauða.
Dauða. Tilni. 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 Undra. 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 Ljómandi. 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 Yfirborð. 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 Bilun. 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 Baka. Baka. Útsending. Útsending. Kvarta. Kvarta. Dauða. Dauða. Tilni. Tilni. Undra. Undra. Ljómandi. Ljómandi. Yfirborð. Yfirborð. Bilun. Bilun. Takmörk. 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 Svar. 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 Þjást. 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 Aðstoð. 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 Hæpni. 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 Eiturlif. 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 Hugmyndafræði. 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 Fyndið. Fyndið.
Fyndið. Fyndið. Verkfræðingur. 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 Ævintýri. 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 Takmörk. Takmörk. Svar. Svar. Þjást. Þjást. Aðstoð. Aðstoð. Hæpni. Hæpni. Eiturlif. Eiturlif. Hugmyndafræði. Hugmyndafræði. Fyndið. Fyndið. Verkfræðingur. Verkfræðingur. Ævintýri. Ævintýri. Gelta. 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 Lykt. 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 Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Rugla saman. Vefja. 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 Skell. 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 Skoðun. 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 Krukku. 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 Skartgripir. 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 Bí. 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 Samband. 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 Gelta. Gelta. Lykt. Lykt. Rugla saman.
Ruggla saman. Vefja. Vefja. Skell. Skell. Skoðun. Skoðun. Krukku. Krukku. Skartgripir. Skartgripir. Samband. Samband. Meðvitað. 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 Gras. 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 Til. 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 Superman. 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 Fljóta. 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 Hækka. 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 Hrista. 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 Leiðangur. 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 Undirrita. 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 Jarða. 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 Meðvitað. Meðvitað. Gras. Gras. Til. Til. Superman. Superman. Fljóta. Fljóta. Hækka. Hækka. Hrista. Hrista. Leiðangur. Leiðangur. Undirrita. Undirrita. Jarða. Jarða.
Körfubolti. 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 Fótur. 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 Frammistaða. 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 Sprengja. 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 Ósk. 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 Antvarpa. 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 Gera. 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 Útskrifast. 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 Glada. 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 Kinlif. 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 Körfubolti. Körfubolti. Fótur. Fótur. Frammistaða. Frammistaða. Sprengja. Sprengja. Ósk. Ósk. Andvarpa. Andvarpa. Gera. Gera. Útskrifast. Útskrifast. Glaða. Glaða. Kynlíf. Kynlíf. Trúverðug. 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 Áhugamál. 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 Þú. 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 Áfram. Áfram. Áfram.
Áfram. Athygli. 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 Undrandi. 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 Meiða. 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 Ríkisborgari. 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 Einstakt. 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 Málmur. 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 Trúverðug. Trúverðug. Áhugamál. Áhugamál. Þú. Þú. Áfram. Áfram. Athygli. Athygli. Undrandi. Undrandi. Meiða. Meiða. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Einstakt. Einstakt. Málmur. Málmur. Gæði. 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 Rúlla. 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 Eia. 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 Ósamála. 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 Hæll. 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 Þumalfingur. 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 Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Í alvöru. Prinskessa. Prinskessa.
Prinskessa. Prinskessa. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Gæði. Gæði. Rúlla. Rúlla. Eiga. Eiga. Ósammála. Ósammála. Hæll. Hæll. Þumalfingur. Þumalfingur. Í alvöru. Í alvöru. Prinskessa. Prinskessa. Hvíl í friði. Hvíl í friði. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Erfiðleikar. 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 Lítra. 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 Ól. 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 Skýjakljúfur. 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 Svara. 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 Teikna. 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 Járn. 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 Ríða. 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 Loka. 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 Hanski. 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 Erfiðleikar. Erfiðleikar. Lítra. Lítra. Ól.
Ól. Skýjakljúfur. Skýjakljúfur. Svara. Svara. Teikna. Teikna. Járn. Járn. Ríða. Ríða. Loka. Loka. Hanski. Hanski. Forvitin. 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 Líffæri. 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 Neikvætt. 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 Geimskip. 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 Veitingastaður. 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 Álfur. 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 Hljóðnemi. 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 Meðlimur. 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 Skiptaum. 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 Forvitin. Forvitin. Líffæri. Líffæri. Neikvætt. Neikvætt. Geimskip. Geimskip. Dýr. Dýr. Veitingastaður. Veitingastaður. Álfur. Álfur. Hljóðnemi. Hljóðnemi. Meðlimur. Meðlimur. Skiptaum. Skiptaum.
Vísindaleg. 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 Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Koma á fót. Endurvinna. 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 Verja. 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 Nauðsynlegt. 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 Efst. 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 Flak. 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 Standa. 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 Tákna. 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 Greiði. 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 Vísindaleg. Vísindaleg. Koma á fót. Koma á fót. Endurvinna. Endurvinna. Verja. Verja. Nauðsynlegt. Nauðsynlegt. Efst. Efst. Flak. Flak. Standa. Standa. Tákna. Tákna. Greiði. Greiði. Vaskur. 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 Hvort. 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 Útlínur. Útlínur. Útlínur.
Útlínur. Möyr. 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 Menga. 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 Sjúkdómar. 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 Villtur. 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 Hringja. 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 Villa. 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 Vaskur. Vaskur. Hvort. Hvort. Útlínur. Útlínur. Möyr. Möyr. Menga. Menga. Sjúkdómar. Sjúkdómar. Villtur. Villtur. Hringja. Hringja. Villa. Villa. Aðskilja. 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 Minna á. Minna á. Minna á. Minna á. Veikur. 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 Temja. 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 Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Við hliðin á. Lengur. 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 Hvorki. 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 Deila. Deila.
Deila. Deila. Rétt. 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 Mengun. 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 Aðskilja. Aðskilja. Minna á. Minna á. Veikur. Veikur. Temja. Temja. Við hliðin á. Við hliðin á. Lengur. Lengur. Hvorki. Hvorki. Deila. Deila. Rétt. Rétt. Mengun. Mengun. Kenna. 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 Fyrirfram. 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 Skarpur. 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 Skólastjóri. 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 Armur. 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 Þyrla. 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 Regla. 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 Dós. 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 Ráðgáta. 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 Ferðamaður. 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 Kenna. Kenna. Fyrirfram. Fyrirfram. Skarpur.
Skarpur. Skólastjóri. Skólastjóri. Armur. Armur. Þyrla. Þyrla. Regla. Regla. Dós. Dós. Ráðgáta. Ráðgáta. Ferðamaður. Ferðamaður. Þörf. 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 Hvað. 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 Skafa. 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 Allt. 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 Ástand. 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 Alþjóðlegt. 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 Heimurinn. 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 Grím. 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 Skóla. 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 Vísa til. Vísa til. Vísa til. Vísa til. Þörf. Þörf. Hvað. Hvað. Skafa. Skafa. Allt. Allt. Ástand. Ástand. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Heimurinn. Heimurinn. Grím. Grím. Skóla. Skóla. Vísa til. Vísa til.
Neðanjörðarlest. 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 Sjómaður. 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 Skelfilegt. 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 Pilla. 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 Húð. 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 Rólegur. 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 Skilurði. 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 Ár. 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 Mannfjöldi. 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 Gestgjafi. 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 Neðanjörðarlest. Neðanjörðarlest. Sjómaður. Sjómaður. Skelfilegt. Skelfilegt. Pilla. Pilla. Húð. Húð. Rólegur. Rólegur. Skilurði. Skilurði. Ár. Ár. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Gestgjafi. Gestgjafi. Samina. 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 Óþolin. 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 Örugglega. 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 Syngja. Syngja. Syngja.
Syngja. Sjávar. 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 Skipa. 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 Heiðarleiki. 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 Setning. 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 Umrita. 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 Samina. Samina. Óþolin. Óþolin. Örugglega. Örugglega. Syngja. Syngja. Sjávar. Sjávar. Skipa. Skipa. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Setning. Setning. Umrita. Umrita. Pakki. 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 Drög. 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 Úlfur. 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 Kurtis. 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 Sigla. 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 Blör. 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 Kallaður. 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 Framleiðandi. Framleiðandi.
Framleiðandi. Framleiðandi. Stimpill. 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 Hlutverki. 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 Pakki. Pakki. Drög. Drög. Úlfur. Úlfur. Kurteis. Kurteis. Sigla. Sigla. Blöðr. Blöðr. Kallaður. Kallaður. Framleiðandi. Framleiðandi. Stimpill. Stimpill. Hlutverki. Hlutverki. Veðurfar. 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 Myndavél. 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 Það. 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 Hefðbundin. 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 Blautur. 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 Roller. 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 Efterfylgni. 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 Hrísgrjón. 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 Tilraun. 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 Froskur. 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 Veðurfar. Veðurfar. Myndavél. Myndavél. Það.
Það. Hefðbundin. Hefðbundin. Blautur. Blautur. Rólar. Rólar. Eftirfylgni. Eftirfylgni. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Tilraun. Tilraun. Froskur. Froskur. Alvarlegt. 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 Hjálm. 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 Rust. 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 Bros. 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 Varlega. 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 Hjónaband. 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 Hljóður. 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 Kostningar. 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 Skjár. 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 Viðskipti. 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 Alvarlegt. Alvarlegt. Hjálm. Hjálm. Rust. Rust. Bros. Bros. Varlega. Varlega. Hjónaband. Hjónaband. Hljóður. Hljóður. Kostningar. Kostningar. Skjár. Skjár. Viðskipti. Viðskipti.
Bundin. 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 Skór. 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 Eiginmaður. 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 Hlusta. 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 Vellinum. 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 Krabbi. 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 Stuðningur. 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 Blása. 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 Deyð. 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 Guðrækni. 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 Bundin. Bundin. Skór. Skór. Eiginmaður. Eiginmaður. Hlusta. Hlusta. Vellinum. Vellinum. Krabbi. Krabbi. Stuðningur. Stuðningur. Blása. Blása. Deyð. Deyð. Guðrækni. Guðrækni. Hellir. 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 Staða. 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 Saman. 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 Vinnustofa. Vinnustofa. Vinnustofa.
Vinnustofa. Hugsa. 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 Þjórfé. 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 Þjóta. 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 Uppáhalds. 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 Aðskilnaður. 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 Afrita. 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 Hellir. Hellir. Staða. Staða. Saman. Saman. Vinnustofa. Vinnustofa. Hugsa. Hugsa. Þjórfé. Þjórfé. Þjóta. Þjóta. Uppáhalds. Uppáhalds. Aðskilnaður. Aðskilnaður. Afrita. Afrita. Sulta. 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 Vegfarandi. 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 Vöxtur. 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 Neðst. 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 Vilt. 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 Meðsli. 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 Au. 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 Upphrópunar. Upphrópunar.
Upphrópunar. Upphrópunar. Bank. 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 Setja. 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 Sulta. Sulta. Vegfarandi. Vegfarandi. Vöxtur. Vöxtur. Neðst. Neðst. Vilt. Vilt. Meðsli. Meðsli. Á. Á. Upphrópunar. Upphrópunar. Bank. Bank. Setja. Setja. Ætla. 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 Skynsamlegt. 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 Framkvæmdastjóri. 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 Kylfu. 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 Nöyt. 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 Arkitekt. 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 Háskóli. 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 Sveifla. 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 Bók. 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 Læknir. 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 Ætla. Ætla. Skynsamlegt. Skynsamlegt. Framkvæmdastjóri.
Framkvæmdastjóri. Kylfu. Kylfu. Naut. Naut. Arkitekt. Arkitekt. Háskóli. Háskóli. Sveifla. Sveifla. Bók. Bók. Læknir. Læknir. Vanrækslu. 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 Hveiti. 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 Ömurlegt. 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 Passavandi. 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 Lífið. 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 Kvittun. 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 Herferð. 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 Sendingu. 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 Vinna. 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 Tegund. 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 Vanrækslu. Vanrækslu. Hveiti. Hveiti. Ömurlegt. Ömurlegt. Passavandi. Passavandi. Lífið. Lífið. Kvittun. Kvittun. Herferð. Herferð. Sendingu. Sendingu. Vinna. Vinna. Tegund. Tegund.
Saga. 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 Snúningur. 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 Klón. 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 Snúa. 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 Framtíð. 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 Etja. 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 Stökk. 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 Dögun. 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 Skipta. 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 Alvöru. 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 Saga. Saga. Snúningur. Snúningur. Klón. Klón. Snúa. Snúa. Framtíð. Framtíð. Etja. Etja. Stökk. Stökk. Dögun. Dögun. Skipta. Skipta. Alvöru. Alvöru. Fylgja. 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 Upp. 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 Erfðafræðilega. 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 Sap. Sap. Sap.
Sap. Ræða. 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 Hljómtæki. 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 Árangur. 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 Hált. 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 Stolt. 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 Þétt. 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 Fylgja. Fylgja. Upp. Upp. Erfðafræðilega. Erfðafræðilega. Safn. Safn. Ræða. Ræða. Hljómtæki. Hljómtæki. Árangur. Árangur. Hált. Hált. Stolt. Stolt. Þétt. Þétt. Breyting. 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 Sársauki. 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 Steak. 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 Heimsækja. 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 Professor. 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 Kafbátur. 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 Verð. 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 Hraður. Hraður.
Hraður. Hraður. Tá. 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 Öldungur. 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 Breyting. Breyting. Sársauki. Sársauki. Steik. Steik. Heimsækja. Heimsækja. Prófessor. Prófessor. Kafbátur. Kafbátur. Verð. Verð. Hraður. Hraður. Tá. Tá. Öldungur. Öldungur. Keppninni. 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 Lítið. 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 Stangir. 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 Skrýmsli. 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 Fyrirvara. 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 Leikskóli. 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 Þekki. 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 Súrefni. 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 Sauðfé. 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 Sturtu. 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 Keppninni. Keppninni. Lítið. Lítið. Stangir.
Stanker. Skrimsli. Skrimsli. Fyrirvara. Fyrirvara. Leikskóli. Leikskóli. Þekki. Þekki. Súrefni. Súrefni. Sauðfé. Sauðfé. Sturtu. Sturtu. Verkefni. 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 Leiðtogi. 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 Handrit. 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 Vettvangur. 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 Öskra. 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 Af. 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 Misnotkun. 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 Gjöf. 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 Snara. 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 Vélmenni. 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 Verkefni. Verkefni. Leiðtogi. Leiðtogi. Handrit. Handrit. Vettvangur. Vettvangur. Öskra. Öskra. Af. Af. Misnotkun. Misnotkun. Gjöf. Gjöf. Snara. Snara. Vélmenni. Vélmenni.
Reikistjarna. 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 Hringur. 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 Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Einbeita sér. Gler. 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 Kipper. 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 Samstarfsaðili. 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 Saltur. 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 Austur. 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 Frá. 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 Minnstur. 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 Reikistjarna. Reikistjarna. Hringur. Hringur. Einbeita sér. Einbeita sér. Gler. Gler. Kipper. Kipper. Samstarfsaðili. Samstarfsaðili. Saltur. Saltur. Austur. Austur. Frá. Frá. Minnstur. Minnstur. Bjóða. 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 Punt. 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 Bifreið. Bifreið. Bifreið.
Bifreið. Sjá. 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 Hár. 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 Kunn. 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 Sitja. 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 Miskilja. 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 Efni. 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 Bjóða. Bjóða. Punt. Punt. Ski. Ski. Bifreið. Bifreið. Sjá. Sjá. Hár. Hár. Kunn. Kunn. Sitja. Sitja. Miskilja. Miskilja. Efni. Efni. Klefi. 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 Klukka. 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 Unsa. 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 Och. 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 Lua. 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 Väl. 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 Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Annað hvort. Benda á. Benda á.
Benda á. Benda á. Nákvæmlega. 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 Heimsálfu. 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 Klefi. Klefi. Klukka. Klukka. Unsa. Unsa. Och. Och. Lua. Lua. Väl. Väl. Annað hvort. Annað hvort. Benda á. Benda á. Nákvæmlega. Nákvæmlega. Heimsálfu. Heimsálfu. Fólk. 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 Skáp. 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 Apa. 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 Thorp. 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 Umhverfi. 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 Neta. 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 Sinisort. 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 Flugmaður. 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 Opinber. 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 Fylla. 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 Fólk. Fólk. Skáp. Skáp. Apa.
Apa. Þorp. Þorp. Umhverfi. Umhverfi. Neta. Neta. Sýnisort. Sýnisort. Flugmaður. Flugmaður. Opinber. Opinber. Fylla. Fylla. Dýragarðinum. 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 Von. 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 Engin. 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 Passa. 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 Íbúa. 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 Tæki. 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 Læknisfræðinlegt. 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 Dúf. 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 Klukkustund. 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 Emerald. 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 Dýragarðinum. Dýragarðinum. Von. Von. Engin. Engin. Passa. Passa. Íbúa. Íbúa. Tæki. Tæki. Læknisfræðinlegt. Læknisfræðinlegt. Dúf. Dúf. Klukkustund. Klukkustund. Emerald. Emerald.
Fæðing. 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 Alveg. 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 Hella. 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 Nutta. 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 Kanna. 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 Bónus. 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 Við. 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 Aðlandi. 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 Sammála. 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 Öðruvísi. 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 Fæðing. Fæðing. Alveg. Alveg. Hella. Hella. Nutta. Nutta. Kanna. Kanna. Bónus. Bónus. Við. Við. Aðlandi. Aðlandi. Sammála. Sammála. Öðruvísi. Öðruvísi. Einkennandi. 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 Læsa. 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 Tóbak. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak.
Aftur á bak. Náttúrulegt. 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 Blóð. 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 Skína. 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 Ken. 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 Gróft. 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 Dauður. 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 Einkennandi. Einkennandi. Læsa. Læsa. Tóbak. Tóbak. Aftur á bak. Aftur á bak. Náttúrulegt. Náttúrulegt. Blóð. Blóð. Skína. Skína. Ken. Ken. Gróft. Gróft. Dauður. Dauður.